Алықьса Лашәриа. Саҳәшьа лахь. Сыбла еиқәа иарна, сыхаара саҳәшьа. Асалам шәҟәы ибҩыз соуит башьа. Саԥхьеит, сеиҭаԥхьеит, сыбла сзыҟәгом. Саҳәшьа быбзиабара еиҳау акгьы збом. Ибыҩуеит, уаҳәшьа дузӡатәуп, Алиас, иумада Урыстәыла уа гәыӷырҭас? Ирҳәоит, аурыс ӡынра ӷәӷәоуп аума, ахьҭа узычҳауама, аҵаа узыхгома? Сабацари, уаҳәшьа, ахьҭа уакып. Арԥхага маҭәақәа срыхиеит, инасҭип. Ахьҭа уламлааит, уеиҷаҳа ухы. Мери иузылҵәахит аҵәырҩа ухәы. Сыбла еиқәа иарна, сыхаара саҳәшьа. Асалам шәҟәы ибҩыз соуит башьа. Аӡынра цәгьоуп Урыстәыла, уи ҵабыргуп. Абар уажәы еиҩжәаны аӷьеҩҳәа аҵаара иаҿуп. Аӷьӷьаҳәа иасуеит аурҭ адәахьы. Уи сԥенџьыр иазыҩуеит зных аҽырӷьы. Ҳәарас иаҭахузеи, ӷәӷәала ихьҭоуп, аха иарна, аурыс гәы ҭбаауп, аурыс гәы ԥхоуп. Бысцәымшәан, иарна, бнапаҿы сыҟоушәа иԥхьаӡа. Москва схылаԥшуеит, сыҟоуп сыԥхаӡа.